switch off your phone, or just lock it, close your eyes, and go to sleep, and go to sleep, and go to sleep. Do you promise? Do you promise? Do you promise? It is not much that I'm asking. It is not much that I'm asking for you. Just to please, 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 please go to sleep, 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 okay? Listen. Nesicelo nenzele sona. Kudala ubukele zonke video ezihlalayo apha ku YouTube. Usenyuka usehla, usenyuka usehla. Kusezinsulwini zobusuku ngoku. Ezinsulwini zobusuku. Funeka ulele. Nesicelo nje esinye qaqwaba endisicelayo kuwe. Mabe yokugqibela le uyibukelayo namhlanje kuzo zonke esibukela makube kanti yokugqibela namhlanje le oyibukelayo. Emveni ngoba uyibukele waqaba uyibukela uzawucimela ulale. Emveni kokuqaba uyibukela uzawucimela ulale, uzawucimela ulale. Mazithembe uzakwenje njalo, mazithembe uzokwenje njalo. Hayi ke uba ukwazanga ukulala andazi bana mntu enzayithini leyo, ngoba ndidingulele mna, ndidingulele. I keep on switching between Xhosa and English, but I'm basically saying the same thing, the same thing, the same thing. What I was saying in English, I have said it in Xhosa. I just realized that sometimes some of you guys find the Xhosa language soothing, but at the same time you're still nosy, you want to know what is happening, what I'm saying, but I don't want to write the subtitles here, because if I have the subtitles, that means you will be up to read the subtitles, and what I need from you is to just close your eyes and go to sleep. Close your eyes and go to sleep. And when you hear me switching to Xhosa, just know that whatever I was saying in English, I have switched to Xhosa and said the exact same thing. Like this explanation, for example, I just explained to
Another deep breath in and slowly release it out. Deep, deep, slow breaths. Deep, slow breaths. They help you fall asleep faster, faster, faster. To sleep faster, to sleep faster. I would like for you to sleep now, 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 to sleep now. One of the things that make people to fall asleep faster is face painting. Face painting, because it's personal attention. Face painting, face painting, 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 painting. Translation. Hayi ke ngicela ulale, ndicela ukuzola uphole nje wena ulale. Isicelo sokuqala endisicela kuwe sokuba uvale amehlo ucimele. Emveni kokuba wavalile amehlo, emveni kokuba wavalile amehlo, ndiyakucela ngokusithoba okukhulu uphefumlele ngaphakathi, ukhuphe umoya ucothozisa, ucotha nje. Qhubekeka kananjalo uphefumlela phakathi. Khupha umoya ucotha, khupha umoya ucothozisa. Xa uphefumlela ngaphakathi ukhupha umoya ucothozisa, loo nto iyakunceda ukuba ukwazi ukhawuleze ukulala, ngoba yenza umzimba aphole, azole, ukwazi ukhawuleza ulale. Ungaqhubekeka uphefumula kanjalo, ngokwenza lula ukwazi ukulala, ngokwenza lula ukwazi ukulala, ngokwenza lula ukwazi ukulala. Ulala, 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 ulala kwangoko, ulala kwangoko. Into endiyiqapheleyo yeyokuba enye into eyenza abantu bakhawuleze ukulala kuxa ingxaki ndifuna ukwenza amachokoza ebusweni. Like njengoba ndidla ngokuzenza amachokoza nam ebusweni bam, ndifuna ukwenza ngathi ndenza amachokoza. Qha anayo ikhalamine ke namhlanje, so anyway, kutheni xa qho into xa ndithetha ngesiXhosa okanye ndithetha ngesiNgesi uyiguqula esiXhoseni bangathi heyi khona into nje enokukutsha ehamba nayo. Anyway, so I will be painting your face, painting your face, painting your face today, but I don't have calamine. Painting your face makes it a tingle experience because it's face touching, face touching. I love face touching, but I don't have a calamine, so time for us to use our imaginations, right? Use our imagination. And when you ndikuchokoza, qha andinayo ke icalamine, ngoko ke andizobe ndiyisebenzisa. Wena nje sebenzisa umfanekiso ngqondweni ucinga uba icalamine le nto. Into endiyithandayo ukuba ndifuna ukwenza into engathi ndikubamba ebusweni, ngoba iividiyo zabantu babamba ebusweni zipholile, zikwenza abantu bakhawuleze balale. Qha ke ndifuna ukwenza into ehlukileyo kwabanye abantu, ndifuna ukwenza into bayenzayo. Ngoko ke uyazi uba eAfrika ngabo abantu bachokoza ubuso. Ndifuna ukusebenzisa neli gama lithi chokoza ngoba abanye abantu
ndisebenzisa lona ke. This is the color mine. I'm pretty sure your imagination is saying color mine, not Vaseline. Nansi ke i-color mine endizabe ndiyisebenzisa kuchokoza ubuso bakho. Qinisekile uyakwazi ufanele usebenzisa umfanekiso engqondweni ocinga uba i-color mine le. Ubona uvaseline hayi usebenzisa umfanekiso engqondweni wakho. Open it, ndayivula. Opened it, ndayivula. Mandiyiputyuze. There it is on my hand. And I got it here on my hand. Nansi ke ndiyiputyuzile esandleni sam. Yayibona nansi sesandleni sam. I will take this twig that is used for applying calamine and apply it on your face. Ndizawusebenzisa olusiba udla ngokuqatywa ngayo ke yona. Ndizawuphinda uqaba ngalo. I need to get a bit closer. Funeka ndisondele kuwe. Ndisondele. Let me just get some. Mandincope. Let me just apply here and here and here and here. Just make a circle over here and make another circle over here, and then a line and a line and a line. Mandi. Ndenzichokoza apha, ndenzichokoza nakwelicala, ndenze nesangqa naso qobo, ndenze umgca. I am applying color mine and face painting here right now. Ndiyakuqaba ke ubuso, ndibuchokoza amachokoza akwesintu zakwaXhosa. Could you please tilt your head a bit up? Just tilt it up a bit. Ndiyacela. Ngathi unyusa intloko. Ndiyacela. Nyusa intloko. Khawunqike. Nqika. Makanjalo, just hold like that. Chokoza. Hold like that. Chokoza. Hold like that. Chokoza. Dincope. Just like get some of this. Now I just want to draw like tribal lines underneath your eyes. Okay, just tribal lines, straight tribal lines underneath your eyes, like that. Tribal lines, and I just want to make them thick tribal lines here underneath your eyes. Ngoku ndifuna ukwenza imigca nje, imigca apha ezantsi kwamehlo, imigca enqalileyo kwaye emikhulu. Nangumgca kweli cala unqalile kwaye umkhulu. Ndiyawenza lo mgca anqalile
onqalileyo uzawusuka apha ebonzi aze apha esilivini. Okay, now I just want to make one straight line. It's going to be starting here on your forehead and it will end here on your chin. Just one straight line. When I'm doing this straight line, I need you to be as still as possible, because if you move, we'll have to start over because it will be crooked and you don't want a crooked line, so we'll have to start over, right? Don't move. Ndizokwenza lo mqa amnye anqalileyo atshone ezantsi. Into endiyicelayo kuwe yokuba ume, ungashukumi kwawena. Ukuba uye washukuma uzawundibhidisa. Xa undibhidisile umgca wakho uzawukekela, anganqali. Ndiqinisekile ufuna umgca onqalileyo not okekeleyo. Ngoko ke ungashukumi, ngoba ubuye washukuma kuyenzeka siqalele kwakhona, ngoba ndiqinisekile ufuna umgca okekeleyo njengoba besenditshilo. Ingathi ke ngokungashukumi ufuna umgca onqalileyo ungakekelanga. Let me see. Okay, I'm just trying to hold your face. You have such a symmetrical face. Wow, what a great symmetrical face you have. I just wanna see. Okay, the line would go like this. Ndifuna nje ukujonga ubuso bakho. Buhle ubuso bakho, bunqalile sana ubuso bakho. Bumile kakuhle ubuso bakho, bunqalile. Abukekelanga kwabona. Ndisanqwenile uba nobuso bufana nobakho sana. Mancinci ke ungashuki, imanjonge. Xa ndisenza umgca ke funeka ndingqalile abe kanje kule ndawo. Just here, just a line here. Okay, we can do that. Please do not move. Ndinqope. Get some of this. And then hold on. Hold still. Oh my God, I'm so sorry. That was my fault. You did not move. You followed instructions. I don't know what happened. I don't know what happened. My apologies. I'm so sorry. Get something to wipe you with. Let me just wipe. I'm so sorry for this. It's not gonna happen again. I apologize. I'm so sorry. It's not gonna happen again, okay? I'm really sorry for it. It's not gonna happen again. Okay. I think I'm done wiping it. We're gonna have to start over again, but I promise this time I'll be extra careful. Yima kanjalo, ungashukumi man. Ndifuna ukubamba nobuso bakho enzela ungashukumi, ndikuncedise uba ungashukumi. Ndizobe lo mgca. Cela undiqwalele. Ngoku sithoba ukhulu ndiyaqolisa. Isandla sami sifisa shukuma. Yakekela umgca mina ubuso bakho. Khange wenze nto. Akunguwe ndim wonke unobangela wayo yonke le nto. Ndiyaqolisa yabo. Ndizawuqalela umgca wakho. Ndizawuqalela. Ndaqolisa kakhulu. Ndicela ucima nzele ndiqalele. Okay, ndathi nto kucima. Ndathi sisiba ndizawucima ngaso. Nasi sisiba ndizawucima ngaso. Ndicime yonke le nto. Ikekele yomgca bendikwenza wona. Ndicime wonke lo mgca ukekeleyo bendikwenza wona. Ndiyacima ngoku. Ndiyawususa.
it. I'm really sorry. Now I'll make sure that I'm extra careful that I do not move, so that we don't have to do this again. I'm really sorry. My bad. Okay, hold on still. Just like that. Hold on. Just like that. Do not. Almost there. On the nose right now. Yeah, just on the nose. Hold on. Nas. Tafik is there. Almost there. We're on the nose. Now the chin. Almost on the chin. There you go. We are done. That was quick and easy. Nothing looks crooked. The line looks straight. It doesn't look crooked. It looks great. It looks fantastic. It looks awesome. Okay. Njengoba senje ndaqolisa ndokwenza lo mca kwakhona ndiza kuwuphinda. Isizathu sami sokuba akekele ekuqaleni ndizokwenza ngokunqalele ngakekelanga kwawona. Yabona ndaqolisa fa unqalele ngokukhawume ke ngokuhlukume ngalo ungashukumi kwawena. Ndaqalela kwakhona ndikwenza lo mca. Nanko ke ndiyawuqandisa ke ngoku. Nanko usuka apha phezulu ima kanjalo. Ulapha empumlweni ngoku. Okay, qhubekeke. Sihambe. Nansi ifike esilevini. Nanso nje. Ndaqeba. Hayi mekahle. Akaxelanga. Unqalile. Hayi mekahle. Nducwabile nje kulo mca. Nducwabile. Nawe ke unobuso bumile kakuhle. Ubonayo mawukazi umwenza apho umcabo. Xakekanga ubuso bakho. Xakekanga. Hayi nducwabile ndisekhaya. Nducwabile. Now what do I want? Now I want to do the circles on your cheeks. Okay? And for you to do the circles on the cheek, you need to tilt your head that side for me to do this cheek, and tilt your head that side for me to do the other cheek. Got it. Great. Okay. Now ngoku ke ndizokwenza izidlele zakho. Ndizoba nje izangqa. Ndotyabeka izangqa esidleleni. Ndotyabeka nje apha esidleleni izangqa ezikhulu. Ngoku ke ndicela nje isicelo esinye kuwe. Ndisenze isidlele funeka jika ubuso bubheke ngapha. Xa ndisenza esi sidlele jika ubuso buthini? Bheke ngapha. Xa ndisenza esinye isidlele buso butshintsha. Bheke ngapha. Xa ndisenza esi sasekhohlo isidlele ndikwenza sasekhohlo naso sakunene izangqa ezikhulu. I will no longer need this. Now. I'm done with it. Sendiqibile ngoku ngale. Andizophinde ndiyidinge lena. Sendiqibile ngayo. Qibile uyisebenzisa ngoku. Let me put it down. Mandiyibeka phansi. Now I'm about to just do circles on your cheeks. Ngoku kwenza utyabeka izangqa apha esidleleni zakho. Ncopha kanje. Picking the lotion. There you go. I am doing this trick just so you know. So please move like that. Uba owazi ndenza ezi zidlele ngoku ndicela ujikise ubuso bakho jonge kweli cala. Zandiqabe ke ndiqabe sesidlele singaba ndiyaziqaba. Now it's time for the side. It's time for
side. So could you please tilt your head to the side for this side of the face? Yeah, great, perfect. Jonga funa ndenze ilicala ujikisa ubuso bakho ubheke ngapha, ujikisa ubuso bakho ubheke ngapha, nje nikwazi ukwenza ilicala lobuso bakho. Kanjalo, manganjalo nje wena, manganjalo ndakucela ungashukumi, qhubekeka ume kanjalo, qhubekeka kanjalo, ndikuthambise ngoku, ndikuqabe ngapha, ndikuqabe ngapha, ndikuqabe ngapha nangapha, ndiyakuqaba ngoku, sukushukuma ndiyakuqaba. Do not move. I'm moisturizing your face. You look amazing. You look amazing. You look great. I'm just moisturizing. You look amazing again. Awusemhle sana. Umhle ngumangaliso. Let me just get it off my earring. Earring. So let me see. You look amazing. Oh my gosh, I'm so proud of you. Amazing, darling. Darling. Look amazing. Let me see. Absolutely amazing, fantastic, great. That's how you look. Amazing, fantastic, great. That's how you look. Awusemhle sana, jong, ndlela omhle ngayo. Awusemhle, imondlela omhle ngayo. Awusemhle. Umhle ngumangalisa. Hayi mhle sana. Yeah. I am done painting your face and you look great. Everything just worked out perfectly. Ndiqibile ngokuqaba ubuso bakho ndibucokoza, awusemhle sana, yonke into ihambe kakuhle. Nditheni ke ngoku ngathi awukhalali nje. Now what shall I do, because it looks like you're still up, you haven't fallen asleep. But if you've been following the breathing techniques, like in, hold it in, out, I think you'll just do great. You'll be fine, and you'll have a great good night's sleep. A great good night's sleep. Great one. A great good night's sleep. And I had a lot of fun painting your face. What do you think? Do you like the face paint? I think it looks great. I think you look great. You're the one who makes it look great, because you are beyond very beautiful. You are. Njengoba sendiqabile ke ngokuqaba ebusweni, ingathi wena ukalali. Andazi ndenze ntoni ke ngoku ukalali. Andazi uba ndithini xa ungekalali. Ngoba bendicinga uba xa ndiqaba uqaba zobe sowulele. Uzawuthini ke? Kodwa into endizayithetha inye nje. Amachokoza aphume kakuhle, akwenza ube mhle, umhle. Kodwa ke mandingathi akwenza ube mhle, kuba nguwe owenza wona abe mahle, kuba lapha ebusweni bakho. Ubuso bakho buhle ngendlela ngummangaliso. Jonga ke, ngiqibile, ndiyahamba ngoku. Listen, now I'm done. It's time for me to bounce. I will leave you alone. Hope you sleep well. Sweet dreams, and have a great day or night, wherever you are in the world. I will get
catch you on the next video. Good night. Now let me translate that. Ulale kakuhle ubusuku benzolo. Mna ndokubona kwethu